Ci céléng mutuan, ci. Ya, kawan-kawan, sing mecici tapi gelang ada pasangké, nges ke dulu cici kan. Aja ke sini budaya Bali pasti menang. Sebagai warga Tabanan, Tabanan terkenal pariwisata, tentunya destinasi pariwisata di Tanah Lot. Tanah Lot. Ci itu harus bisa bahasa Inggris sekenal aja. Oh, gitu. Bawa ci murah Pak Bambang, bebendeng. Makanya jani lagu kéngkén jadi nih. Jadi kéngkén nih. Ingetan swadarma nih. Swadarma nih. Iraga entas dini warakan di Jagat Sindung. Di Jagat Sindung. Oh. Di Jagat Sindung ngiring lantas pamargan dané Ida Bagus Betu. Iraga jadi pamargané cuma tugas ini. Di Jagat Sindung. Ngiring dané Sudra Ida Bagus. Pang sing ulian cai ulian cang. Rot-rot kewibawaanné. Nah, paling tidak. Ini nih. Hadir, hadir. Nyentuh, nyentuh. Jadi, marang-marang nangkil ada nak kelur-kelur. Nyén, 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 nyén. Kayaknya perawanan sih yang luas ini kan kadang gelah ini jam pulang kampung dan ya ciluan ini ya. Nyén. Gelah kan sing, kawan. Gelah sing nawang di gelah-gelah sih kita cuma ada kabar gelah ini. Benci gelah-gelah, jangan, jangan, jangan. Awak-awak saya. Ci, ci céléng mutuan, ci. Cék awak-awak ci mecici kapin gelah kena pasangké, nges ke dulu cici kan. Adi cang nanti dia, adi gelah nanti dia, ci. Gedeg pasang gelas, lima cang dulu ci, kan. Oh, yang ngarep ke gigit ke dulu cici. Wéh, nah, itu gigit. Ini begitu mana gigit, ini kalau pesan nas nih. Oh, pesan. Itu adan sesamputan. Wah, sampun, Bang, ci nama. Oh, sampun, adan ci langsé di sana, adan ci. Adan langsé. Apa ben nulis ci? Ini bahaya nih. Ini bahaya nih. Ini Gusti Ida Bagus. Pasti demen ngejahin. Adi demen ngejahin, orang sini ngangon pempes, oh. Ya, itu sing ke pempes. Man. Kancut tandé. Kancut tandé. Apa tuh? Oh. Ini nyaman di dia, apa yang dia? Ini lemah-lemah nih pempes, orang sini kancut ada kancut bulan, Pak Cinawa. Ada yang pempes tuh. Nah. Oh, iya. Kita anu dulu. Yang dija, yang dija, lah, di dia. Yang satu sepatu, taman ada apa sepatu? Iya, yang jelas sepatu. Benar. Iya, napa yang di tiang minta di korek jelas sepatu? Sané makta senjata napi ten? Yén apa senjata? Yén sané makta senjata, polih panugrahan Betara Sang Pasupati napi ten? Polih panugrahan napi ten? Yén maan panugrahan caranya. Iya, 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 bener, polih panugrahan, polih tios, sekali Sang Hyang Catus Patut. Mawibawa. Mawibawa. Hai. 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 Hai, kata hai kunci. Hai. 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 Umur ci awak sing gedé orang aéng, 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 jadi cicing, kata ci. Iya, pagaén pandé. Iya, pagaén pandé, kan, iya. Iya. Niki pagaén pandé ring Ubud, tapi metu Sangiran. Iya, kan, iya, niki, kan, iya. Iya, kan, iya. Iya, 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 iya. Oh, iya, kan, metu Sangiran. Iya, sané Ubud. Hah? Iya, ané di Ubud, hah? Ané dangin jalan, tapi dalam jalan. Iya, iya, ané dangin jalan. Ané dangin jalan, ané masuk gang, tapi ten. Macan-macan matakon lengar rasanya. Yén macelep ané dangin gang. Iya, ané macelep gang. Hah? Ané dajan gang, tapi dalam gang. Ini saut cang lemah, cang saudara nih kali. Iya, ané dajan gang. Iya, dajan gang. Iya, ané dajan gang, wénten tiga tuh. Hah? Wénten Putu, wénten Madé, wénten Nyoman. Hah? Ané cén nika? Ini Putu. Oh, Madé tuh. Bos Sausi transmigrasi. Sing dadi pandé. Udah, mau, ayo. Oh, ya, si Yén telah bulun ci asli to. Napi ten di bulun tiang? Iya, ada niki. Bulun apa nih?